Иштта оцу дага дакъаделар асаршех ду хьуна, стагга ша летийна долуш долу къиношех воккхавер. Ша латийна хила долуш долу къа дуьйцуш, цуьнца дозалла деш, и хьехош, ша цхьа чемпион волуш санна, цхьа боккха болх бина санна, цхьа доккха сийлалла йина санна, ша дина хила долуш долу къинош дуьйцуш. Мел дукха бу вайн юккъехь, хӀоккхул хӀун яа динарг, хӀоккхул аккха и дира ша, хӀун яа динарг, хӀоккхул нехан зудареш лебира ша, бохуш, оцу белхех дозаллаш а деш, шаьш летийна хила долуш долу боьха къинош дуьйцуш, охьахевшинчу хенахь цунах дозаллаш деш цхьа нах хуьлу вайна. Уьш шайн дегнаш делла нах бу уьш. Церан дегнаш делла. Церан дегнаш дакъаделла. Ахь царна мел чӀогӀа хьехам бичи, пайда хир болуш бац царна. ХӀунда аьлча и хьехам къобал хьан беш бу, муьлхачу даго беш бу, цӀеначу даго беш болу дела. Дала ша цхьа къинхетам бина юкъара ваьккхинарг воцург. Ибн Къаййимас ма-аллара: «الفرح بالمعصية دليل على شدة الرغبة فيها». Ша латийна хила долуш долу къа, ша дина хила долуш долу цхьа Ӏеса хӀума, цунах и шен дадалархий, юха и дагаоьхучу, дагадеачий цунах самукъадаларий, цунах марзо хааяларий, и хӀума ша латийна хила долуш долу и Ӏесалла, оцунах и воккхавер ду хьуна, и цуьнан дукха дезаш хилар баккъала и къа. И болх дукха а безаш бина цо. «والجهر بقدر من عصاه», ша шена Ӏеса хила волуш волчунна, ша шена Ӏеса хила волуш волниг мила ву, АллахӀ ву-кх, и цуьнан ца вовзар ду хьуна иза. «والجهل بسوء عاقبتها», и ша дина хила долуш долу къах воккхавуьйш хила волуш волчунна, иза далил ду хьуна, ша латийна хила долуш долу къа, цунах шена тӀаьхьа, эхартахь хин болуш болу бала, цунах шена хила долуш долу Ӏазап цуьнан ца хаар ду хьуна. «وعظم خطرها», АллахӀан гергахь и моццул боккха кхерам бу ша шена бинарг, и цуьнан ца хаар ду-кх. «ففرحه بها أشد ضررا عليه من مواقعتها». Хьовсийша, оцо и къа латаделла а доккха ма ду хьуна, ша латийна хила долуш долу къа, оцунах и воккхавер. И къа ахь лата а дина, хьо таппал Ӏад Ӏийначул а доккха ду-кх, и ахь латийна хила долуш долу къа, и цунах хьо воккхавер. Далла гергахь кхин ирча ду иза. «فالمؤمن لا تتم له لذة بمعصية أبدا». Баккъала а ийман дина хила волуш волниг а, Ӏеса хӀума динчу хенахь, шегара Ӏесалла яьллачу хенахь, шегара къа даьллачу хенахь, оцунах там цуьнан цкъа а хир ма бац. Там хир бац цуьнан цунах. Къа дер ду шуна бусалба стегера, муъмин стегера къа а дер ду шуна, гӀалат дер ду шуна, дукха къа а дужур ду шуна, амма муъмин стаг цкъа а шегара даьллачу къах воккхавуьйш хир вац шуна. Муххале а, муъмин стаг муха хир ву хьуна аьлча, шегара гӀалат даьллачу хенахь, цул тӀаьхьа гӀайгӀане вахана хир ву иза. И къа дазделла хир ду цунна, бӀаьрзавелла хир ву иза. Муъмин стаг хьал иштта ду. Ма йоккха башхалла ю-кх, ша Ӏеса хӀума лелочу хенахь, оцуьнца марзо а оьцуш, и Ӏесалла лелийначунний а, юха цул тӀаьхьа ша и Ӏеса хӀума дарна воккхавуьйш волчу оцунний а, шегара гӀалат а даьлла, шегара и къа даьлла хила волуш волчунний юккъехь ма йоккха башхалла ю-кх АллахӀан гергахь. ГӀалат а даьлла, цхьана хӀуманах Ӏеха а велла, цхьана хӀуманах фитне а воьлла, и гӀалат даьлла хила волуш волниг, и АллахӀана хьалха жимма хьаставелла вилха ма вилхинехь, АллахӀа цуьнан гечдийр долуш ду хьуна. АллахӀа цунах къинхетам бийр болуш бу хьуна, амма ша дина хила долуш долу къа, оцунах воккхавуьйш, и къа хьахийчи, и хьехош, и дуьйцуш хазахеташ хила волуш волниг а, АллахӀ Дала шен къинхетамах дӀатеттина а ву хьуна.